Эти тучи в голубом напоминают море. Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы 11-ӕм астӕуккаг скъолайы бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон мадзал Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтар Кобылты Сергейы рухс ном арынӕн. 11-ӕм астӕуккаг скъола хӕссы ацы зындгонд хъайтары ном. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой хъайтары хъӕбулы хъӕбул Кобылты Лондайы. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта скъолайы коллективӕн, йӕ фыды фыды рухс ном ын кӕй нӕ рох кӕнынц, уый тыххӕй. Те наши герои, они никогда не щадили ни себя, ни здоровья, ни жизни. Сколько раз бывало во время боевых полетов, когда у него заканчивалось горючее, он, не щадя своей жизни, он направлял свою машину во вражеский самолет. А те, мы знаем, трусливо убегали от него. Ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон программӕ, сыххӕст кодтой тематикон зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Песня, песенка, девичка, ты лети за ярким солнце след. И бойцу Наталье пограничке, а Катюше передай привет. Мадзалы фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтӕ скъолайы кӕрты дидинтӕ сӕвӕрдтой Кобылты Сергейы цырты раз. Коблова. Мы гордимся всеми героями, которые участвовали в Великой Отечественной войне и одержали победу ради нашего будущего. Кобылты Сергей уыдис летчик, кӕсы хӕцыдис хӕсты. Мах хъуыды кӕнӕм нӕ хъайтарты нӕмттӕ ӕмӕ сӕ никуы ферох кӕндзыстӕм. Все те герои, которые участвовали в этой войне, дали свою жизнь, отдали свою жизнь за наше светлое будущее. Я горжусь за то, что я учусь в такой школе, которая носит имя летчика, героя Советского Союза Коблова Сергея Константиновича. Ахуыргӕнинӕгтыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта сӕхи бацӕттӕгонд мадзал. Уыдон ма скъолайы кӕрты бирӕ фӕныхӕстӕ кодтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстыл ӕмӕ кӕрӕдзийӕн арфӕйы ныхӕстӕ кодтой Уӕлахизы бӕрӕгбоны цытӕн. Биазырты Стелла, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон».